Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ufevvidu emri ilallah. İnna Allaha basirun bil ibad. Subhaneke la ilmen lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehmen lena illa ma fehemtena inneke ente cevadul kerim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillahi fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye lehu. Ve eşhedü en la ilahe illallah rabbi vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'd fe inne estaqul hadisul kitabullah ve hayrel hadi هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور المحدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. صدق رسول الله فيما قال وكما قال الله في كتاب الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. Evet kardeşlerim, Allahu Teala nasip ederse bugünkü dersimizde gene biz ehli sünnet ve Şia veya Rafiziler arasındaki itikat farklarını, inanç farklılıkları üzerine duracağız. Rabbim nasip ederse bu meseleyi son defa ele almak istiyorum. Aslında bana soracak olursanız Şia bu kadar sohbette layık bir yapısı yok ama onların fitneleri, fucurları, entrikaları ve gerçekten dünyayı Şiileştirme, tabiri caizse dünyayı ayatullahların köleleri haline getirme, hile ve desiseleri üzerine ciddi anlamda ne yaptıklarını, ehli sünnet içerisinde gizli takiye yöntemleriyle Şiileştirme faaliyetleri güttüklerini daha önceki anlattığımız derslerde de özellikle üstüne durarak Şia'nın takiye ile, yalanla, dolanla, ikiyüzlülükle ehli sünnet içerisinde özellikle işte ne Şiiyim, ne Suniyim, İslamiyim şiarıyla, yani Hümeyni'nin ilk 1979'da güya İslam devrimini yaptığı zamanki sloganı ortaya çıktığı zaman bütün dünya Müslümanlarına verdiği mesajlarını ben az buçuk biliyorum. Artık biz eski taassuplarımızı, batıl inanç ve düşünceleri bırakacağız. Onun yerine ümmet ve vahdet, bütün Müslümanların maslahatı, bütün ümmetin maslahatı diyerek yola çıktılar. Ama arkasından baktık ve gördük ki aslında tamamen gene eski fitneleri, eski fucurları, yani 200, 300, 400 sene önce nasıl fitne çeviriyorlarsa 400 sene sonra da aynı pisliklerini sürdürdüklerini, aslında Şia'nın en eskisinden en yenisine kadar çok nadir alimleri müstesna olmak üzere genelinin taassupçu, mezhep taassupçusu olduklarını, kendileri dışında ehli sünnet veya diğer fırkaları hak görmediklerini, hepsini batıl gördüklerini, tabiri caizse Dürzileri, Nusayrileri, bugün Türkiye'deki Alevi Kızılbaşlara kadar hepsini bizden bile üstün tuttuklarını, bizden daha Müslüman gördüklerini biz biliyoruz. Onları kendilerine yakın, bizi de uzak görüyor. Hatta merhum Seyyid Havva'nın, yani mesela 1970'lerden 80'ler ve 80 ve 82 arasında işte o dönemde meşhur Hama kıyamı, Halep, Humus meseleleri olduğu zaman diyor ki Seyyid Havva yanına bir arkadaşı ve dostunu alarak İran'a, Hümeyni'nin yanına gittiğini, günlerce orada mücadele vermiş, sırf Hümeyni ile görüşmek, Hama'da yapılan vahşet ve cinayetlere mani olması, Müslümanlara yardım etmesi için onlara gittiğini, ama gerçekte ve hakikatte aslında Hümeyni'nin de hiç diğerlerinden bir farkının olmadığını, kendisinin de aynı Şii mezhebinin taassupçuluğunu yaptığını ve Hama'da tabiri caizse o dönemde sadece Hama'da 30 bin üzerinde Müslümanın katledilmesine ve Suriye genelinde 100 binin üzerinde Müslümanın, mücahidin, kadının ve çocuğun ve hepsinin katledilmesine bir fiil İran'ın göz yumduğunu, hatta Seyyid Havva'nın iddialarına göre birebir İran'ın da bu işin içinde olduğunu, nasıl ki şu anda İran Esad'ı ayakta tuttu. İran o sapık, kafir, Nusayri, aynı keza ateist, dinden, imandan nasibi olmayan o zındıkları nasıl ayakta tuttuysa, Hümeyni'nin de o dönemde ne yaptığını, Baba Esad'ı koruduğunu, Hafız Esad'ı koruduğunu, Hama ve Humus ve Halep'teki katliam ve şehir savaşlarında ne kadar Suriye'nin deneyim ve tecrübesi yoksa İran'ın tecrübelerinden ne yaptılar? Onları bastırdılar. Hatta onunla alakalı yazılmış kitaplarda veya oradan kurtulan Müslümanların anlatımlarına göre ölülere bile tecavüz edecek kadar Nusayrilerin vahşilikleri, cinayetlerinin, pisliklerinin, çirkinliklerinin, çirkeflerinin sınır tanımadığını, kadınlara, çocuklara kadar tecavüzler ve her türlü pisliği yaptığını ve bunun da
İran'ın yardımı ve desteğiyle 1982'de başardıklarını söylüyorlar. Ondan dolayı biz gerçekten yani bugün Şia içerisinde işte biz kardeşiz, vahdetten bahsediyoruz diyorlar. Hepsi yalandır. İnan ben size tek bir kelimeyle söyleyeyim. Bunu söyleyenler bizim içimizdeki truvatları, bizim içimizdeki Şia'nın kırıntıları, Şia'nın tabiri caizse mankurtları, yani böyle beyinleri kemirilmiş, inançları çürütülmüş, kendini ehli sünnete atfedip aslında Şia'ya hizmet edenler dışında hiç kimse bu şeylere inanmıyor. Tabiri caizse Said Hava kitabında şu başlığı atmış: Hümeynicilik üzerinden Şia'nın yayılımını sağlamak Allah'a, Resulüne ve İslam'a ihanettir diyerek Hümeyniciliğin de tamamen eski Şii geleneklerinin ve inancının bir neticesi olduğunu, hiçbir şey değişmediğini, Ayetullah Hümeyni'nin de kendisinden öncekilerden bir farkı olmadığını, onun da kurduğu devletin tamamen mezhepsel bir devlet olduğunu, mezhebe dayalı ve mezhep üzerine kurulu olduğunu, hatta onun da bugün Ali Khamenei'den veya Süstani'den bir farkı olmadığını, nasıl bugün Ali Khamenei bile bile Esad'ı kurtarmak uğruna 1 milyon veya 1,5 milyonun üzerinde Suni'nin katledilmesine, öldürülmesine, Amerikan, Rus veya İran bombardımanlarında katledilmesine sebep olduysa, o gün Hama ve Humus'ta da aynı vahşete Hümeyni'nin de göz yumduğunu açık ve net olarak dile getirmiş. Ondan dolayı gerçekten Rafazi taifesi veya Şia taifesinin ehli sünnete zıt fikirleri olduğunu ve bunların amacının ve gayesinin gerçekten, mesela biz ehli sünnet ve cemaat Kur'an ve sünnete itaat ederiz. Kur'an ve sünnetin söylemediği bir şey kim iddia ederse biz ona itaat etmeyiz, onu ciddiye almayız. Ama Şia'da velayet-i fakih dedikleri bir makam vardır. Neredeyse onu Allahu Teala'nın hukukuna denk tutarlar. O velayet-i fakih dedikleri merciye itaat etmek Allah'a itaattır. Eğer onlar Allah'ın dinine aykırı şeyler söylese, eğer onlar Allahu Teala'nın kitabına muhalif şeyler söylese bile onlar için oraya itaat etmek farz-ı ayn'dir. Onun için gerçekten Şia ve Ehl-i Sünnet arasındaki itikadi farklardan 3 başlıktan bahsedeceğim. Birincisi Rafaziler, ki biz bunu işledik kardeşlerim. Rafaziler Kur'an'ın tahrif edildiğini iddia ederler. Kur'an-ı Kerim'in tahrif edildiğini, hatta yani onlar açıkça velayet suresi olduğunu, Hz. Ebu Bekir ve Ömer tarafından Kur'an'dan çıkarıldığını, Hz. Fatma'ya Hz. Muhammed aleyhissalatu vesselam'dan sonra vahiy geldiğini iddia ederler. Ona da Fatma mushası derler. Mushayı Fatma diyorlar. Fatma'ya musha inmiş, yani Cibril-i Emin Hz. Muhammed aleyhissalatu vesselam vefatından sonra Hz. Fatma'ya gelmiş ve ona 2 sayfalık bir cüz diyebileceğiniz bir vahiy indirmiş. O vahiyi bildirmiş. Hatta onların büyük kitaplarında, mütteber kitaplarında onlar da geçer. Ve en önemlisi onların inançlarında mesela Cevşen diye böyle dua deriz ya, onların kendi duaları vardır. Mekke'nin 2 münafığı üzerine beddua etmedir. O da Hz. Ebu Bekir ve Ömer ve Osman ve aynı Hz. Ebu Bekir ve Ömer ve Hafza ve Ayşe annemizdir. Onun için Şia'yı tanımak lazım. Şia Kur'an'ın tahrif edilmiş ve eksik olduğunu söyler. Biz ise şüphesiz Kur'an Allah'ın kelamıdır. Tamdır, eksik değildir. Onda tebdil, eksiltme, değiştirme olmamıştır. Kıyamete dek de böyle kalacaktır. Hatta sene dedim ki Mısır'daki bir tane din alimi, hatta bir Hristiyan din alimi Kur'an'ın tahrif olunduğunu, Kur'an'ın bozulduğunu kendileri değil bizzat İslam kaynaklarından delilleri Şiilerden getirerek, bakın işte Şii ulema, Şii alimler Kur'an'ın tahrif edildiğini, normalde Kur'an'ın 17 bin ayet olduğunu, şu ankiyle 6666 en çok haliyle o kadar diyoruz ya, geri kalan neredeyse 11 bin ayeti Hz. Ebu Bekir ve Ömer ve Osman ne yapmıştır? Kur'an'dan silmiş, tahrif etmişler. Bu şekilde bir inançları vardır. Aynı kez Allahu Teala zaten Hicr suresi 9. ayet-i kerimede zikri biz indirdik ve elbette onu koruyacak olan biziz diyerek Allahu Teala kıyamete kadar Kur'an'ın tahrif edilmeyeceğini, değiştirilemeyeceğini, kimsenin Kur'an'dan bir eksiltme veya bir artırmaya gidemeyeceğini, hatta Amerika'nın bile 1990'larda Yeni Furkan diye Tevrat, İncil ve Kur'an karışımı bir kitap çıkarıp İslam coğrafyasına yaymaya çalışmaları bile zerre-i miskal, en cahil, en aptal insanda bile tesir göstermedi. Neden? Çünkü Rabbül Alemin o kitabı korudu. Çünkü Allahu Teala nübüvvet, Hatemül Enbiya dediğimiz zaman Peygamber aleyhissalatü vesselam nübüvvetin sonudur. Yani bütün peygamberliğin mührüdür. Artık kapatılmış. O kapı Allahu Teala tarafından kıyamete kadar kapatıldı.
nübüvvet kapısı kapandıysa son inecek olan anayasada Allahu Teala'nın himayesinde kıyamete kadar varlığını sürdüreceğini Allahu Teala vaat etmiş. Hatta Tevrat ve İncil'i Rabbül Alemin'in Hristiyan hamlara ve rahiplere emanet ettiğini, onların ise emanete ihanet ettiğini de Allahu Teala söylüyor. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da gayri matluvahi dediğimiz sünnet yoluyla bize bildiriyor. O aynı keza Rafiziler tabiri caizse Şia'ya göre belli bir sahabe dışında Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra bütün sahabe ne olmuştur? Dinden çıkmıştır. Kafir olmuşlardır, cipt olmuşlardır, tağut olmuşlardır, dine ihanet etmişlerdir. Bunu açıkça iddia eder ve gizlemezler. Hatta hiçbiri mesela tabiri caizse sürekli bu Şia'nın bir kılıfıdır. İngiliz Şiası adı altında işte Amerikan Sunili, İngiliz Şialı diye bir böyle meşhur hikayeleri ve tiyatroları vardır. Orada hemen derler ki aslında biz gerçek Şia-i Ali asla peygamberin ehli beytine, peygamber aleyhissalatü vesselam kayınpederlerine Hazreti Ebubekir, Ömer ve Osman'a dil uzatmaz, onların arkasından konuşmaz, Hazreti Ayşe'ye şöyle demez diyorlar ya. Ama yalan konuştuklarını da biz çok iyi biliyoruz. Nedeni soracak olursanız eğer gerçekten Şia samimi ise bütün ayetullahların soyuna sopunu araştırın, gidin bütün İran kütüklerini açın. Tek bir Ebubekir ve Ömer, Osman ismini Şia'da bulamazsınız. Bu zaten o nefretin bir neticesidir. O isim o kadar onlar nasıl ki biz ehli sünnet ve cemaat içerisinde Yezid ismi yok. Neredeyse Muaviye ismi de yok. Neden yok? Çünkü biz onların o yaptığı şeyi benimsemediğimiz için bu isim bizim toplumumuzda yayılmamış. Hazreti Hasan'ın ismi, Hüseyin'in ismi, İmam Ali'nin ismi veya sahabenin, Raşid sahabenin ve Peygamber aleyhissalatü vesselam dostlarının isimlerini almışlar. Ama Muaviye sahabe olduğu halde, Peygamber aleyhissalatü vesselam'la akrabalığı olduğu halde sırf Yezid'i iktidara getirdiği için ehl-i sünnet içerisinde ona karşı bir soğukluk oluşmuş. Biz asla onlardan konuşmayız, onları kötülemeyiz. Yalnız hiçbir kimsede Muaviye ismi duyamazsınız. Ama Şia ne yapıyor? Şia kesinlikle ve kesinlikle Ebubekir, Ömer ve Osman ismini kullanmadıkları gibi bizi de Yezid'in askeri olmakla suçluyor. Yezid'in uşaklığıyla suçluyorlar ama kendileri aslında dini tahrif etmiş, İslam'ı yozlaştırmış, İslam'ın içini oymuşlar. Hak olan İslam, Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan bize ulaşmış olan İslam'ı hevalarına göre tahrif etmişler. Hatta Rafiziler birkaç sahabe istisna bütün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerin Allah ve Allah'ın Resulünün vefatından sonra dinden irtidat etmişler. Toplulukları üzerine geri dönmüş. Özellikle de şu üç halife Es-Sıddık, El-Faruk, Zin-Nureyn, Ömer, Ebubekir ve Osman radıyallahu anh'ı özellikle emanet ve hıyanet, ihanet ve hainlik ettiklerini iddia ederler. Bu yüzden onlar sahabelere küfür, sapıklıkta insanların en şiddet olanlarıdır. Ki biz bu konuda öyle değiliz. Çünkü Nebi aleyhissalatü vesselam Sahih Buhari ve Müslim müttefikun aleyhim verdikleri hadis-i şerifte ne diyor? Hayrun nasi karni thummellezine yelunhum ve thummellezine yelunhum. İnsanların en hayırları, en şereflileri, en yüce olanları yani ümmetin en hayırlısı Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselam dönemindeki sahabe topluluğudur. Onlardan sonra tabi'in topluluğudur. Onlardan sonra etba'u tabi'in topluluğudur diyerek Hz. Nebi aleyhissalatü vesselam bu Şiileri yalancılık, aldatıcılıkla açıkça suçlar. Onun için biz ehl-i sünnet ve cemaat bu ümmetin en pakları, en şereflileri, en değerli olanları gerçekten tabi olunacak, taklit edilecek, intiba edilecek. Yani onlar örnek alınacak topluluk olarak kabul ederiz. Şia ise en şerli topluluk olarak sahabeyi görür. Hatta 3 sahabe dışında neredeyse hepsini tekfir ederler. Onun için biz de deriz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahabeleri peygamberlerden sonra insanların en üstünleridir. Çünkü bunu Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselam demiştir. Hayrun nasi karni. En hayırlı topluluk içinde bulunduğum bu topluluktur demiş. Rabbim bizim hakkımızda tek bir ayet indirmedi. Ama Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'in birinci muhatabı Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselam'dır. Ondan sonraki muhatapları övgü babıyla anlıyor musunuz? Sahabe topluluğudur. Bu da 120 ayetle cennetlik olduklarını, iman üzerine olduklarını, dinde sabat gösterdiklerini, takva ve ihlas sahibi olduklarını, cennete girecek ilk topluluk, en önde giriciler olduğunu söyler. Ve bu da bizim ehli sünnetin itikadı ve inancıdır. Biz sahabeye dil uzatmayız. Hatta hata yapan, günah işleyen sahabeden bile konuşmayız. Neden konuşmayız? Çünkü biz neyiz ki onlardan konuşalım? Bir kere birincisi bir insan birini
öz eleştiri bile yapıyorsa ondan defalarca üstün olması lazım ki onu eleştirebilsin. Ve bu eleştiride de yani nasıl olması gerekiyor? Yüz yüze olması gerekiyor. Veya kesinlikle öz eleştiri iyi niyetli olması gerekiyor. Ama Şia'daki eleştiri nefrete dayalı, öfkeye dayalı, daha tabiri caizse Hazreti Ömer'e olan nefretin altında Kisra'nın tacını, tahtını yerle bir edip binlerce yıl boyunca ayakta kalmış bir imparatorluğu yalın ayak, develer üzerinde çıplak ayakla gelen bedevi bir topluluğun yıkıp o imparatorluğu yerle bir edip onların izzetini ayaklar altına atmasıdır. Özellikle Ehl-i Beyt'te Hazreti Fatıma, İmam Ali, Hasan ve Hüseyin, ama İran Şiası ise özellikle Hüseyin'i çok önde tutmasının sebebi İmam Ali'nin Hazreti Hüseyin'in eşinin Kisra kraliçesi olmasıdır. Kisra'nın çocuğudur. Kisra'nın torunu olduğundan dolayı elbette Müslümandır, mümindir. Yalnız İran'ın bu kadar onlar üzerine durma sebebi odur. Kisra'nın bizzat kızı olmasından dolayı ve Hazreti Hüseyin'le evlendiğinden dolayı bunlar da aynı Beni Yahudi gibi, Yahudi topluluğu gibi demek ki nesli soyu kızlardan takip ettikleri için Hazreti Hüseyin'i Hazreti Hasan'dan evla görmüşlerdir. Hazreti Hüseyin'in soyunu Hazreti Hasan'ın soyundan daha üstün tutmuşlar. Ama biz Peygamber aleyhissalatü vesselam bütün ehli beytine aynı sevgiyi, aynı saygıyı duyuyoruz. Bizim için Seyyid Kureyş'tir. Kureyş'in içerisinde Allah'ın Resulüne iman eden, Peygamber aleyhissalatü vesselam yolunda giden, Peygamberin davasına sadık olan herkes bizler için örnektir, numunedir. Onun için biz bu konuda rafazilerden ayrılıyoruz. Birincisi Kur'an tahrif olmamıştır. Bu konuda biz asla Şia ile hemfikir değiliz. İkincisi Peygamberin sahabesi en hayırlı toplumdur, en şerefli nesildir. Ve biz bu konuda da asla Şia'ya uymuyoruz. Üçüncü bir husus ise rafaziler 12 imamın mahsum olduğunu iddia ederler. Mahsumdan kast olunan günahsız. Yani Allahu Teala'nın peygamberlere atfettiği ismet sıfatını onlar 12 imama atfeder ve derler ki bunlar günahsızdır. Hata yapmaz, yapsa bile Allahu Teala müdahale eder. Onlar meleklerin ve nebilerin ve tabiri caizse Rabbimin ilim ve sır verdiği herkesin sırrına vakıf olduklarını iddia ederler ki biz bu fikirde değiliz. Çünkü gaybı ve meleklerden ve peygamberlerden ve rasullerden çıkan bütün ilimleri bildiklerini, onlar olanı olmayanı da bildiğini, sümme aşağı ve hiçbir şey onlara gizli kalmadığını ve onların yeryüzünde konuşulan bütün dilleri bildiğini iddia ederler ki bu zaten artık övgüde haddi aşmaktır, ilahlaştırmak, Rableştirmektir. Bundan dolayı biz burada da Şia ile hemfikir değiliz. Biz ehli sünnet ve cemaat, ehli beyte sevgi besleriz. Peygamber aleyhissalatü vesselam çocukları başımızın tacıdır. Biz onların alimlerine hürmet ederiz ve hepsini ehli sünnet ve cemaat kabul ederiz. Ve biz şuna da inanıyoruz ki bunların iddia ettiği bütün bu düşünce ve fikirlerden onların o atfettikleri 12 imamın 11'inin hepsi onlardan teberri etmiş, onlardan uzak durmuş ve bu batıl inançları kabul etmez. Onun için zaten burada da ortaya ne çıkıyor? Demek ki bu insanların kendi nefislerinden bunu uydurduklarını gösteriyor. İkinci bir husus, Rafiziler, mesela bizde Muharrem ayı, evet Peygamber aleyhissalatü vesselamın Muharrem ayının 9 ve 10'unda oruç tuttuğunu biz biliyoruz. Ona mukabilen neden? Çünkü Allahu Teala'nın o gün özel bir atfiyeti vardır. Muharrem'in onunda İmam Hüseyin şehit edilmiştir, katledilmiştir, vahşice katledilmiştir. Bundan dolayı Rafaziler veya Şia burada aşırı bir şeye gider ve Aşure gününü muazzam bir şekilde över ve ilahlaştırır ve o günü neredeyse dinin en önemli günü gibi görürler. Hatta görmüşsünüzdür işte İran'da, Irak'ta, Suriye'de, Türkiye'de, Afganistan'da, Pakistan'da, Hindistan'da Şia'nın veya Gulat-ı Şia'nın olduğu her yerde kendilerini döver, kendilerini yıpratırlar, kendilerini ezerler, böyle hakir görürler. Böyle insan gibi değil, neredeyse hayvan gibi davranışları sergiler. Bunu da bir şeref gibi görürler. Hatta ya Hüseyin, vah Hüseyin deyip kendilerini çamura buladıklarını, acayip şekillerde vücutlarına zarar verdiklerini, yüzlerini, göğüslerini, sinelerini dövdüğünü biz biliyoruz. Ama bu zaten sünnette yasak olan bir şeydir. Allahu Teala insan bedeninin, insanın kendi bedenine zarar vermesi asla kabul edilecek bir şey değildir. Ondan dolayıdır ki Muhammed Hasan Elül Keşfül Gıtta'ya bu yapılanlar hakkında sorulunca o şöyle demiştir. Normalde ehli sünnet ve cemaate göre yas 3 gündür. Kim olursa olsun vefat eder veya şehit edilir veya zulme uğrarsa onun için 3 gün yas tutulur. 3 günün dışında onun için yas yoktur. Yıllarca aynı yası sürdürmek zaten İslam'da olan bir şey değildir. Öyle bir şey olsaydı öncelikle sahabe Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yasını tutardı. Veya Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Uhud'da kaybettiği
amcası Hazreti Hamza'nın her sene yasını tutar. Onun için dövünürdü. Ama Peygamber aleyhissalatü vesselam bunu yapmadığını biliyoruz. Ama onların bid'at ehli olduğunu da çok iyi biliyoruz. Bid'at ehli sürekli nefsinden, havasından bir şeyler uydurur. Bunlar Allah'ın şiarına tanzim eder. Ve Allah şöyle buyurdu ki her kim Allah'ın şiarına saygı gösterirse şüphesiz bu kalplerinin takvasındandır. Hac suresi 32. ayeti delil olarak getiriyor ve diyor ki Şiilerin şu anda mesela Muharrem'in 10'unda veya Erba'inde kendilerini dövmeleri, yerlerde sürünmeleri, aslında bir Müslümana yakışmayan, gidip işte Meşhed'de böyle köpek gibi havlamaları, böyle tuhaf davranışlarda bulunmalarını, bunu Allahu Teala'nın şiarını tanzim olarak kabul ediyor. Allah'ın şiarı aslında Allahu Teala'nın kanunlarını, hükümlerini korumak, kişinin Kur'an ve sünnete sarılması, Kur'an ve sünnetin dışına çıkmayıp hayatını Allahu Teala'nın hoşnut olduğu helal ve meşru gösterdiği sınırlar içerisinde çizmesidir. Ama onlar ise bu bid'atları, bu hurafeleri bu şekilde sanki böyle kutsal bir şeymiş. Hatta bu rezillikleri her yıl düzenler. Halbuki Müslüm'ün sahihinde rivayet ettiği Nebi Aleyhisselatü Vesselam sahih numarasıyla 103. hadiste Aleyhisselatü Vesselam kişinin yüzünü dövmesi veya başkasıyla bile dövüştüğü zaman onun yüzüne vurması, darp etmesinin haram olduğunu açıkça bildirmiştir. Yani bunlar bir şey yaparken artık helal ve haram gütmeden haddi aştıklarını biliyoruz. Ve Rafizilerde veya Caferilerde beyat hakkında inançları. Burada mesela biz beyatı Hz. Ebu Bekir, Ömer, Osman ve İmam Ali veya Kur'an ve sünnet üzerine İslam'ın hakikati üzerine bir devlet kurmuş, Müslümanları yönetmiş, Müslümanları gerçekten Nebi Aleyhisselatü Vesselam nübüvveti üzerine bir çizgide yönetmiş bütün liderleri İslam'ın birer halifesi, itaat edilecek bir merci olarak görürüz. Şia ise onu kabul etmiyor. Diyor ki 12 imam. Bütün beyatlar ve bütün itaatlar bunlara yapılır. Bunlar dışında yapılan bütün bid'atlar ve beyatları batıl sayarlar. Onun için Hz. Ali'nin Hz. Ebu Bekir ve Ömer'e biatını kabul etmezler. Zulmen ve cebren yapıldığını iddia ederler. Rafiziler 12 imamın yönetimi dışındaki Raşid halifelerden bugüne dek bulunmuş bütün İslam devletlerini batıl görür ve İslam'dan kabul etmezler. Hatta En-Numani El-Kafi fi Şerhül Mezendel Rani vel Gaybet adlı eserinde Ebu Cafer'in şöyle dediğini rivayet eder. İftira atıyor. El-Kaim'in Rafizilerin Mehdisinin sancağından önce yükselen her sancak tağuttur. Her sancak batıldır. Sahibi bir tağuttur. Yani tabir caizse Allahu Teala'nın davası uğruna çıkmış bütün cemaatler, camialar, topluluklar batıldır, tağuttur. İlla Mehdi'nin sancağı, buradan da kastettikleri Şia dedikleri, Caferi dedikleri, tabiri caizse Rafazi dedikleri o topluluğun dışındaki hepsinin batıl bir inanç üzerine olduğunu iddia ederler. Allah katında olmayan yöneticiye itaat ancak takki olarak caizdir demişlerdir. Yani bu bizim olmayan, mesela bizim derken Şia'nın çizgisinde olmayıp işte bir İslami bir devlet, bir yönetim şekli varsa onlara olacak olan beyat ve itaat ancak takkiye üzerine olur. Yani aslında asla edilmez ama yalan ve dolan üzerine ne yapar? Onlara itaat etmekten bahsederler. Onlar böyledir. Ve bunu açıkça söylerler. Bunlar başında Raşid halifeler Ebu Bekir, Ömer ve Osman radıyallahu anh gelir. Rafiziler sapıttırıcılardan El-Meclisi Biharul Envar kitabında 3 Raşid halife hakkında şöyle der. Onlar ancak gaspçı, zalim olmuşlar, dinden çıkmışlardır. Allah'ın laneti onların ve onlara uyarak öncekilerden ve sonrakilerden Ehl-i Beyt'e zulmedenlerin üzerine olsun demiştir. Bunu da El-Meclisi Kitab-ı Bihar'da 4. ciltte 385'te bu şekilde söylüyor. Yani açıkça onlara, gerçi Şia şunu da açıkça söylüyor. Bunları da kabul etmediğini, bu fikirlerin gulat olduğunu söylerler. Ama gerçekten mesela Ayetullah Hümeyni'nin de kendi kitaplarında bu fikirlerin birebir geçtiğini görüyoruz. Ve aynı keza günümüz Şiasında kapalı kapılar arkasında özellikle Irak Şiası ve İran Şiasının büyükleri Ayetullahlarının da gizli meclislerde Kur'an'ın tahrif edildiğini, hatta böyle farklı bid'atlarını teker teker kendi kayıtlarında mevcut olduğunu biz biliyoruz. Onun için onlar bu inançtadır. Bunlar imanların sözlerine riayeti hususunda en önemli kaynaklardan biri saydıkları imamları El-Meclisi söylüyor. Müslümanların halifelerinden başlayarak onlarla beraber olanlar, yardım eden herkesi bir tağut, zalim olarak kabul eder. El-Kuleyni isnadıyla Ömer bin Hanzala'dan rivayet ediyor. Dedi ki
Ebi Abdullah arkadaşlarımızdan 2 kişi hakkında sordum. Bunlar borç ve miras hakkını çekişmişlerdi ve sultanın mahkemesine başvurmuşlardı. Bunun helal mi dedim. Dedi ki hak veya batıl bir hususta onların hükmüne başvuran hak onun da olsa gazaba uğramış olur. Zira o tağutun hükmünü almış olur demiştir. Ve bu dönemde bahsedilen de İslam'ın hakim olduğu, şer'i meclislerin bulunduğu, kadıların şer'i hukukla Kur'an ve sünnetle insanları yargıladıkları o dönemi. Bugünkü işte Allah'ın kanunuyla hükmetmeyen laik, kemalist, demokrat veya sosyalist devletleri kastetmiyor. Burada kastettiği ehli sünnet çizgisinde kurulmuş devletlerin yönetim şeklini neredeyse batıl ve küfür görüyor. El-Hümeyni El-Hükümetül İslamiye adlı kitabını kendi hadislerinden birinin ardından der ki İmam sultanlara ve onların kadılarına müracaat etmekten yasaklar. Onlara müracaat tağutlara müracaat demektir diyor. Bunu da El-Hükümetül İslamiye sayfa 74'te bu şekilde diyor. Et-Takiye fil Fıkhul Ehlil Beyt adlı kitabın 9. bölümde cihada takiye bahsinde Ayetullah El-Hac Şeyh Müslüm Ed-Devari'nin zalim sultanın yanında amel hakkında takriri yer almaktadır. Zalim sultan ile kastedilen suni yöneticilerdir. Ehli sünnet çizgisindeki devlet yöneticileri ve İslami devletler, oluşumlar ve kadılar, şariler olarak dile getiriyor. Orada şöyle der. Sultanların görevlerinin yanında giriş 3 kısımdır. Bazı müminlerin Şia'yı kastediyor, sıkıntılarından kurtulması ve ihtiyaçlarının karşılanması için girilir. Bunun hükmü müstahaptır. Bu konu daha önce geçen teşvik edici rivayetlerden zahir olan budur. Bazen de maişat ve gönül genişliği için girilir. Bunun hükmü kerahat ile beraber caiz olduğudur. Eğer mümin kardeşlerine ihsanda bulunur ve ihtiyaçlarını giderse bu ona kefaret olur. Daha önce geçen müminlere ihsan etmeyi ve sıkıntıları kurtulmayı şart koşar rivayet der ve delillendirir. Sultanların yanına girmenin diğer şekli ise zaruret olarak yiyecek içecek ihtiyaçları girmektir. Bu da kerahatsiz olarak caizdir. Bunu da Ayetullah El-Hac Şeyh Müslüm El-Deveri Et-Takiye fil Fıkhul Ehli Beyt 2. ciltte 153'te bunu bu şekilde dile getirir. Yani bu adamın ehli sünnete bakışı ve İslam devletinin İslami olan bir yönetime gidiş şekillerini bu şekilde görüyor. Yani anlayacağınız ehli sünneti İslam'dan saymıyorlar. İslam'dan saymadıkları için ona göre kendi fikirlerini, kendi düşüncelerini ortaya koymuş. Ve ehli sünnet ve cemaatin gerçekten rafizilerden sakınması gerekiyor. Neden gerekiyor? Çünkü gerçekten Müslümanlar bunların ricat, gaybet, beda akidelerinin gerçekten çok tehlikeli ve inanç açısından da en tehlikeli düşünce yapısıdır. Ve Şia kesinlikle yayılım mücadelesi verir. Hiçbir zaman ümmetçi bir anlayışa sahip değillerdir. Biz ehli sünnet ve cemaat onlardan defalarca daha neyiz? Daha iktidalliyiz, daha mütediliz. Yani gerçekten her topluluğun yani aşırıları vardır. Yalnız ehli sünnet ve cemaat müttedidir, vasattır, orta yol üzerinedir ve Peygamber aleyhissalatü vesselam siretine, sünnetine uygun olarak hareket eder. Ondan dolayı ehli sünnet ve cemaat imamları, rafiziler hakkında görüşleri vardır. İmam Şafii'nin, Ebu Hanife'nin veya Hasan-ı Basri'nin ve diğerleri hepsi Müslümanların onlardan sakınması gerektiğini, onlardan uzak durması gerektiğini söylüyor. Özellikle Şeyhülislam İbn-i Teymiye, Allah ondan razı olsun, şöyle der. Alimler nakil ve rivayet ve isnat hususunda en yalancı fırkanın rafiziler olduğuna hükmetmişlerdir. Onların yalancılıkları eskidir. Bu yüzden İslam imamları onların çok yalancı oluşlarından ayrıcalıklarını da bilmişlerdir ve bildirmişlerdir. Yani İslam alimleri Şia topluluğu, Rafizi topluluğun çok yalancı, ikiyüzlü ki zaten biliyorsunuz. Onların usulü mezhebinde veya usulü dinlerinde takiye kavramı vardır. Yani olduğundan farklı gözükmek, yalan meşru, münafıklık meşru, ikiyüzlülük meşru. Ondan dolayı alimler diyor ki bunlar ne derse desin, eğer menfaatleri ve çıkarlarını güdüyorlarsa size yalan konuşurlar. Ondan dolayı ben Şia ne derse desin ben inanamıyorum. Neden inanamıyorum? Aslında bütün İslam alimleri inanamıyor. Çünkü bunlar ikiyüzlüdür. Bunlar konuştuklarını yapmaz, söylediklerini yapmaz. Aslında sağ gösterip sol gösteren tiptendir. Bizim tabirimizle lavaş ekmeği nasıl saçta dönüyorsa bunlar da din açısından öyle dönen insanlardır. Dönektirler, sözlerinin eri değildirler, kaypaktırlar. Eşheb bin Abdülaziz Rahimullah der ki İmam Malik Rahimullah Rafiziler sordu.
Rafizilerden soruldu. Dedi ki onlar konuşma ve onlardan rivayet alma. Zira onlar yalan söyler. Ve yine İmam Malik rahimullah şöyle diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabını sövenlerin İslam'dan hiçbir nasibi yoktur. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselamın ehli beytine, Peygamberin sahabesine dil uzatan hiçbir Şii'nin, hiçbir Nusayri'nin, hiçbir Rafazi'nin, hiçbir Dürzi'nin bu dinden bir nasibinin olmadığını söyler. Hatta İbn Kesir rahimullah şöyle der. Fetih suresi 29. ayet-i kerimenin tefsirinde Muhammed Allah'ın Resulüdür. Beraberinde bulunanlar da kafirlere karşı çetin, kendi aralarında merhametlidirler. Onları rukuya varırken, secde ederken görürsün. Allah'tan lütuf ve rıza isterler. Onların nişanları yüzlerindeki secde izleridir. Bu onların Tevrat'taki vasıflarıdır. İncil'de de vasıfları şöyledir. Onlar filizini yarıp çıkarmış, gittikçe onu kuvvetlendirerek kalınlaşmış, gövdesi üzerine dikilmiş bir ekine benzerler ki bu ekincilerin de hoşuna gider. Allah böylece onları çoğaltıp kuvvetlendirmekle kafirleri öfkelendirir. Allah onların iman edip salih amel işleyenlere mağfiret ve büyük bir mükafat vaat etmiştir. Bu Fetih suresi 29. ayet-i kerime sahabe üzerine nazil olmuş. Allahu Teala sahabenin imanına, inancına şahitlik ediyor. Anlıyor musunuz? Ama buna mukabilen Şia ne yapar? Tam tersini söyler. Allahu Teala'yı da yalanlarlar. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı da yalanlar ve bunları tağutluk, kafirlikle suçlarlar. Hatta bir tane Şii ile konuştum ben. Bir yerde bir kitap evinde, Buruç yayın evinde oturmuştuk. Bir tane Sasonlu, yani Batman Sason ilçesinde sonradan Şiileşmiş. Öyle ne Şiiyim ne Suniyim, İslamiyim sloganlarıyla ortaya çıkmış. Sonra da Şiileşmiş. Diyordu ki ya bak Hz. Ebu Bekir ve Ömer, Hz. Osman ve Hz. Ali hakkında hem ayetlerde hem de gayri matlu vahiy sünnet yoluyla da cennetlik olduklarını açıkça Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bildiriyor. Adam ne diyordu? Diyordu ki ya o anlık Allahu Teala onların cennetlik ilan etmiş yani. O anlık. O anda cennetliktiler. Ondan sonra kafir oldular diyordu yani. Vallahi dedim sen yani gerçekten sana insan muamelesi yapıp sen gerçekten dedim insan sıfatı ve sureti sende yok. Hayvan gibi adamsın. Hakkın dedim biliyorum nedir ama elimizden bir şey gelmiyor. Bu kadar açıkça adam bunu hiç gizlemeden geçmişte suni olup sonradan Şiileşmiş bir aşağılığın düşüncesi yani düşünebiliyor musun? Diyordu o anlık onlar cennetlikti. Ondan sonra kafir oldular. Onun için gerçekten iyi bilmek. Ayetin tefsirinde der ki İmam Malik rahimullah kendisinden gelen rivayetlerden birine göre bu ayet-i kerimede sahabeye karşı buğz eden rafizileri tekfir hükmü çıkarılmıştır. O der ki çünkü onlar ashab-ı kerime buğz eder. Her kim sahabeye buğz eder bu ayeti görünce o ayetin hükmüne göre o kafirdir. Yani buğzdan kasıt sahabeyi tekfir etmek, onlara küfür etmek, onları aşağılamak, onları kafirlikle, küfürle, cüklükle, tağutlukla iddia etmek zaten bunlar Kur'an ayetlerinin inkarıdır ki bundan dolayı kişi küfre girer yani. Hatta Hz. Ayşe annemize karşı kalkıp da Hz. Ayşe annemizin zina ettiğini iddia eden her Rafazi, her Şii, her Ca'feri, her insan direktmen kafir olur. Neden? Çünkü Kur'an ayetlerini inkar ettikleri için. Nur suresinde 11-20 ayetlerinde Allahu Teala Hazreti Ayşe'nin pak, temiz, iffetli biri olduğunu açıkça ilan ettiği halde bunlar Allahu Teala'yı yalanlayarak, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı yalanlayarak bu iffetli annemize dil uzatıyor. Hatta diyorlar ki yani Sunilerin annesi diyorlar. Kendilerini anne olarak görmüyor ve hiçbir Şii ailede çevrenizde de olmak kaydıyla hiçbirinde Ayşe ismi göremezsiniz. Vermiyorlar. Çünkü onlara göre Ayşe çok çirkin bir kadın, çok iffetsiz bir kadın. Yani korkuyorlar biz çocuklarımıza o ismi verirsek Sümme Ayşe onun da o çocuğun da ona benzeyeceğini ama kendileri zaten mutiyle dünyanın pisliğini yapıyorlar biz biliyoruz. Yani tabir caizse Allahu Teala onları aslında lanet etmiş. Çok ağır cezalar vermiş. Ne kadar iffetsizlik, şerefsizlik varsa işlerinde var. Hz. Ayşe'yi zina isnadında bulunuyorlar ama muteyle bütün kızları ve kadınları aynı zinayı yapıyor. Görüyor musunuz? Allahu Teala böyle cezalandırıyor. Böyle onların izzet ve şerefini alıyor. Onun için kendilerini korumak uğruna öve öve bitiremedikleri o mute nikahının arkasında ne diyorlar? Bizim ehli beytimize kadınlarımızın iffet ve izzetine yakışmaz mütekîmek. Madem bu kadar faziletlidirsin karılarınıza, kızlarınıza
hoşbeş değil de başkaları niye öyle razı olup onu öve öve milleti fuhuş bataklığına düşürüyorsun? Düşünsene İran'da artık telefon üzerinde tabir caizse deyüzlük şeyleri açmışlar. Yani pezevenklik siteleri üzerinden saatlik nikahlar kıyılıyor. İş bir ranta çevirmiş ve özellikle Şia bunu yaymak uğruna çok çalışıyor. Nasıl Ehl-i Sünnet camiası içerisinde Türkiye'de, Suriye'de, Irak'ta her yerde bir şekilde muteyi yaymaya çalışıyor. Çünkü biliyor ki insanlar nefislerine yenilip muteye yönelince Şiileşecekler. Onu meşru görmenin başka yolu yok. Onun için onun üzerine ciddi çalışıyorlar. Ondan dolayı İmam Kutubi der ki gerçekten de Malik çok güzel söylemiş ve bu ayeti böyle tefsir etmekte isabet etmiştir. Onlardan birisinin değerini küçük gören yahut anlattığı şeyde onlardan birisine dil uzatan bir kimse alemler Rabbi olan Allahu Teala buyruğunu reddetmiş, Müslümanların şeriatını iptal etmiş olur. Bunu da yukarıda zikredilen rivayetler, bakınız Nasır el-Kuseri Usulul Mezhebi Şia vel İmamiye İsnel Aşeriye 3. cildi 1250'de bu şekilde diyor. Diyor ki İmam Malik bu konuda böyle demiş. Ebu Hatem Rahimullah der ki biz Hermele Şafii'nin söylediğini şöyle dediğini anlattı. Rafiziler kadar yalancı ve şahitlikte bulunan bir kimse görmedim. Hatta İmam Şafii Rahimullah herkesin İmam Şafii'ye göre bid'atçı bir insanın şahadeti kabul edilir. Ancak birkaç Şii topluluğu bir de Hattabiye dedikleri topluluk müstesna demiştir. Çünkü onlar yalan konuşmayı helal görüyor demiş. Yani yalan konuşmayı helal görenin şahitliğini kabul etmiyor. Onun dışında ehli bid'a da olsa, gayrimüslim bile olsa, dürüst bir insansa şahadetini kabul ederken bu yalancılarınkini kabul etmediğini söyler. Muammel el-Ehhab dedi ki Yezid bin Harun şöyle derken işittim. Rafiziler dışında mezhebinin davetçisi olmayan her bid'at sahibinden rivayet yazdım. Zira şüphesiz Rafiziler yalan söyler. Bundan dolayı onlardan hiçbir delil almadım diyor. Muhammed bin Said Esbahani Rahimullah dedi ki Küfe kadısı Şüreyk bin Abdullah şöyle dediğini işittim. Rafiziler dışında her gördüğümden ilim alabilirim demiş. Rafiziler dışında her gördüğüm bid'atçı olup olmadığına bakmaksızın onlardan ilim alabilir. Onların meclislerinde oturup onların sohbetlerinden, vaazlarından istifade edebilirim demiş. İlla Rafiziler müstesna. Sebep olarak ne diyor? Rafiziler dışında her gördüğüm ilim alamıyor. Zira Rafiziler hadis uydururlar ve onu din edinirler. Ve gerçekten Ehl-i Sünnet'in hiçbir hadisini kabul etmeyen, sadece Ehl-i Beyt'le alakalı hadisleri var ya, alıyorlar, işlerine geleni alıyorlar. Ama onun dışında bütün hadisleri kabul etmeyen, Ebu Hureyre'yi hadis uydurmakla itham eden Şia'dır. Mustafa İslamoğlu değildir. Bu aşağılık onların medreselerinde okuduğu için onlardan aldığı bu nefreti getirip Türkiye'de dillendirmiştir. Ebu Hureyre'yi hadis uydurmakla, değişik sahabeleri dil uzatmakla bu hepsi Şia'nın mantığıdır, Şia'nın nakilleridir. Ve Şia yalan konuştur. Düşünsenize Hazreti Mehdi yok yani. Daha Mehdi Aleyhisselam piyasada yokken hakkında 10 bin, 15 bin, 20 bin hadis uydurmuşlar. Ve diğerleri hakkında. Yani Kur'an'a ve sünnete uymayan, ayetlerle bile uyuşmayan milyonlarca hadis uydurmuşlar. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan değil, 12 imamdan yüz binlerce, milyonlarca. Zaten onlar için senet, mesnet kavramı yok yani. İşte Ebi Abdullah şöyle buyurdu, tamam bitti, doğrudur yani. Aynı bizim bazı hocalar diyor, benden ne duyarsanız yutun. Onlar da öyledir. Biz ne dersek doğrudur. Hatta Yahudileri Allahu Teala tarif ettiği zaman Yahudi hahamların halka ne dediğini siz Tevrat'ı bilmezsiniz. Biz size ne dersek onu din kabul edin ve yapın. Yutun yani. Hiç sorgulamayın. İşte bu Yahudi mantığı Şia'da da mevcut. Ondan dolayı sürekli hadis uydurduklarını söylüyor ve bunu da dile getirirler. Din edinirler. Muaviye dedi ki El-Ameş şöyle derken işittim. Ancak yalancılar diye isimlendirilen insanlar yetiştim. El-Mughire bin Said Er-Rafizi ve ashabını kastediyordu. Zehebi'nin anlattığı gibi o yalancıdır. Yani bu da Şia'dan olan biridir ve hadis uydurmayla meşhur, nam salmış biridir. Şeyhülislam Rahimullah Selef imamlarının söyledikleriyle alakalı olarak şöyle diyor. Rafizilik bid'atının aslı zındıklık, ihdası, kasıt ve bolca yalan söylemektir. Zaten onlar da şu sözleri bunu kabul etmişler. Dinimiz takiyedir. Yalan dolandır, münafıklıktır. Bu Şia'nın zaten anlayışıdır ve inancıdır. Hatta diyorlar ki atalarımızın, babalarımızın dini takiyedir. Takiyesi olmayanın dini yoktur diyorlar. Anlıyor musunuz? Yani açık ve net olarak yalan konuşmayı zaten meşru görüyorlar. Burada kalkıp tek bir tane Rıfazi veya Durzi çıkıp diyemez ki ya biz yalan konuşmayız.
Yalan onların genidir abi. Yalanı artık o hale getirmişler ki yalan dolan üzerine hayat sürüyorlar. İslam hiçbir yerde yalana izin vermezken, İslam hukuku takiye bir ruhsat olarak görürken onlar vacip ve farz görüyor. Onun için her şekilde yalan konuşurlar. Yalan konuşmayanı zaten açıkça Hz. Ebu Bekir ve Ömer'e, Hz. Ayşe'ye ve Hz. Hafza'ya dil uzatır ve haddini de aşar yani. Ondan dolayı bu bir gerçek hakikattir. Zaten onlar şu sözleri bunu kabul etmiş. Dinimiz takiyedir. Bu ise onlardan birinin kalbinde olanın zıttı olan şey diliyle söylemesidir. İşte bu yalancılık ve münafıklıktır ki bu sünnet ile sabit olandır. Peygamber aleyhissalatü vesselam yalancının 3 özelliği vardır. Konuşunca yalan konuşur, söz verir sözünde durmaz, emanet kendisine verildiği zaman ihanet eder demiştir. Evet. Hatta onlar şöyle denildiği gibidir. Beni ortaya atarak gizlice kaçtın. Abdullah bin Muhammed bin Ahmed bin Hanbel der ki, babam Rafiziler hakkında sordum. Dedi ki onlar Ebu Bekir ve Ömer'i söverler ve hakaret ederler. İmam Ahmed Ebu Bekir ve Ömer hakkında soruldu. Dedi ki onlar rahmet dilenir, onlara buğz edenlerden uzak durulur. Yani onlar için rahmet okunur, onlar övülür, methedilir. Onlar çünkü sonuçta Peygamber aleyhissalatü vesselam en yakınıdır. Hatta onunla alakalı sahih hadislerde aleyhissalatü vesselam ümmetimin imanı bir yana, Ebu Bekir'in imanı bir yana demiştir. Hazreti Ebu Bekir peygamberimizin sıddık dostudur. Hatta İsra Miraç hadisesinde insanlar irtidat edip dinden döndükleri zaman işte Mekke müşrikleri diyorlar ki ya hadi Ebu Bekir'e bunu yetiştirelim. En çok Muhammed'i o savunuyor. En çok arkasında o duruyor. Hadi ona yetiştirelim dedikleri zaman gelip diyorlar ya duydun mu Muhammed aleyhissalatü vesselam ne diyor? Diyor ki bir gece Mescid-i Aksa'ya oradan göklere işte şöyle yapmış ve sonra geri gelmiş daha sabah olmadan. Ya senin Muhammed akıllı olsaydı, gerçekten akli melekeleri yerinde olsaydı böyle bir şey değil miydi? O da onlara sorduğu soru şudur. Bunu Muhammed aleyhissalatü vesselam mı söylüyor? Evet, o söylüyorsa doğrudur. Ben diyor inanıyorum ki Cibril-i Emin bir saniye içerisinde göklerden vahiy alıp getirip ona iletirken Rabbim dilerse neden götürmesin diyor. Ve orada onu tasdik eden tek insandır. Diğerleri tereddüt ettiler. Ama Hz. Ebu Bekir tereddüt etmedi. Çünkü o Muhammed aleyhissalatü vesselam'a inanıyordu ve iman etmişti ve onun peygamberliğini de ve en önemlisi Sıddık lakabını da ona Peygamber aleyhissalatü vesselam verdi. Sadık, sözünün eri, dürüst insan. Asla yalan dolan, ikiyüzlülük veya menfi çıkar gütmek olmayan, yani en temiz olan adam anlamına Ebu Bekir'e Sıddık lakabı Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselam ona taktığı bir isim. Kendi imamlarını gaybi bilmekle, hatta yazılmış yazılmamış şeyleri bilmekle itham ederken Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselam'ı sümme aşağı cahillikle itham ederek diyorlar ki peygamber önce onları övdü ama nerede peygamber bilemedi sonra kafir olacaklarını, bilemedi sonra dine ihanet edeceklerini. Sizin imamlarınız işte 300.000 kilometre ötede olanı biliyorlar. Hatta olacak ve olmayacak olanı biliyorlar da neden Peygamber aleyhissalatü vesselam Allahu Teala tarafından en ufak bir uyarı almış olmasın? İşte burada da zaten ikiyüzlülükleri, yalanları, dolanları ortaya çıkar. Ondan dolayı Rafizilerin hiçbir şeyine itimat edilmez. Buna açıkça söylüyor. El-Hallal Ebu Bekir el-Mervezi rivayet ediyor. Ebu Abdullah Ebu Bekir, Ömer ve Ayşe'yi söven kimse hakkında sordum. Dedi ki ona Müslüman olarak kabul etmem. Onları Müslüman olarak kabul etmem. El-Halal rivayet ediyor. Bana Harp bin İsmail el-Kirmani, Musa bin Harun bin Ziyad. O da El-Firyabi'den nakletti. Birisi Ebu Bekir'i sövdü. Söven kimse hakkında sordu. Dedi ki kafirdir. Namazı kılınır mı deyince hayır dedi. Bunu da El-Halal'ın Es-Süddesi'de 3. cilde 499'da. Yani ben her zaman diyorum İslam uleması icma etmiştir. Hz. Ebu Bekir ve Ömer'i ve Osman'ı kafirlikle, küfürle, ciplikle, tağutlukla, münafıkla itham eden elfaz-ı küfür fiilini gerçekleştirir. Neden? Çünkü haklarında 120 ayette Allahu Teala onları övüp cennetlik olduklarını Fetih 29'da bile imanlarına şahit ettiği halde onları Allah'ı da peygamberi de yalanlayıp Hz. Ebu Bekir ve Ömer'e dil uzatan bir insanın bu dinle bir nasibi yok, bu dinle de bir bağı yok demektir. Onun için İbn Hazm rahimullah Rafiziler Hristiyanlara benzeterek Rafizi kitaplarını şöyle reddeder. Şüphesiz Rafiziler Müslüman değillerdir. Sözleri dinde hüccet değildir. Onlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından 25 sene sonra ortaya çıkan fırkadır. Başlangıcı İslam'a tuzak kurmak için
davet eden Yahudi ve Hristiyanların yalanlama ve küfürlerinin mecraların akan taifelere uyulması ile oldu diyor. Ki Abdullah İbni Sebe'nin. Ama burada kastedilen Rafaziler Şia'nın gulatlarını kastediyorlar. Yani Şia'nın gulat olan ve olmayanı var. Hatta biz ne dedik? Dedik ki Zeydi topluluğu hakkında hiçbir Müslüman kötü konuşmaz. Çünkü Zeydiler yani İslam dairesinde olan ve kesinlikle takkiyeyi kabul etmeyen, muteyi kabul etmeyen, yani belki bazı yönleriyle ehli sünnet ile mezhepsel furusal olarak furu dediğimiz mezhebin usullerinde farklılıkları olsa da usulü dinde aramızda çok büyük bir fark yok. Yalnız burada kast olunan Rıfazi toplulukları Hazreti Ebubekir ve Ömer'e ve aynı keza Hazreti Ayşe ve Hazreti Hafza'ya dil uzatan, onları küfürlükle Hazreti Ayşe annemizi zina ile suçladıkları takdirde bunların küfre girdiğini, kafir olduğunu, dinle bir bağlarının kalmadığını, sebebi de Allahu Teala yalanlamalarından dolayı olduğunu söylüyor. Biz de gerçekte akidem, benim akide ve inancım budur yani. Hazreti Ebubekir'i söven, Hazreti Osman'ı veya Hazreti Ömer'i söven veya Hazreti Ayşe annemize veya Hazreti Hafza annemize dil uzatan her Şii kafirdir. İslam'la bir bağı yoktur. Çünkü hem onlar ayetleri inkar ediyor hem de peygamberin ehli beytine dil uzattıkları, peygamberin namusunu ve izzetini ayaklar altına atmaya kalktıkları için bu dinle bir bağları yok. Yalnız takkiye yapıp kendi fikirlerini gizleyenleri de biz sen takkiyecisin, siz hepiniz takkiyecisiniz, ille takkiye yaptın, bu inançtasın demek lüksümüz de söz konusu diye biliyorsunuz. İslam zahirle hükmeder, batınını da araştırmaz. Hatta bununla alakalı irca ile alakalı hadislerde Nebi Aleyhisselatü Vesselam kim kelime şehadet getirir, namaz kılar, haccını, kim namaz kılar, zekatını verirse artık o İslam dairesindedir. Ancak diyor İslam'ın hakkı müstesna. Hakkını kastettiği de şer'i hukukta ceza gerektiren herhangi bir kötü fiil yaptığı zaman İslam o cezayı verir. Mesela zina yapar da yakalanırsa ya değnek ya da rejim cezası alır. Veya İslam'ın hükümlerinden herhangi birini çiğnerse devlet İslam hukuku ona ne ceza vermişse o cezayı verir. Ama onun dışında kalbini arama, kalbinde mana çıkarmayı İslam yasaklar, zannı mutlak yasaklar. Zaten Hucurat Suresi'nde de Allahu Teala zannın bir kısmı yalandır derken suizanı kastediyor. Ondan dolayı biz bunu diliyle söyleyen hiçbir Rafazi veya Ca'feri veya Şii fark etmez, hiçbirine Müslüman muamelesi yapmayız. Yalnız şu bir gerçek ve hakikattir. Küfrünü, sapıklığını gizleyeni de illa sen kafirsin de diyecek değiliz. Çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam durumları ve kalpleri Allah'a kalmıştır diyor. O da kıyamet günü mahşer meydanında Rabbimin hükmüyle ortaya çıkacak. Evet. Ebu Zura Er-Razi dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashablarından herhangi birisini karalayan kimse görürseniz bilin ki o bir zındıktır. Sapıktır, zındıktır. Ondan dolayı gerçekten bu konulara çok dikkat etmek lazım. Elimizden geldiği kadar onların bid'at ve hurafelerinden uzak durmak ki bu konuda alimlerin çok görüş ve düşünceleri vardır. Hatta iddia ettikleri velayet süreleri söz konusudur. Ondan bir başlık Faslu Hitap adlı kitapta geçtiğine göre Allahu Teala sümme aşağı bunu Hz. Ebubekir ve Ömer'in Kur'an'dan çıkardığını iddia ederler ve bir kısmını okuyayım. Ey iman edenler! İndirdiğimiz iki nura iman edin. İki nur. Biri Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, ikincisi İmam Ali'dir. Burada kastettikleridir. İman edin. Ki o ikisi size ayetlerimizi okurlar. Ve siz büyük günün azabından sakındırlar. Dikkat edin, Kur'an ayetlerini kendileri değiştirmiş yani. Ayetin aslını almış, farklı bir anlam yüklemiş. O iki nur birbirindendir. Ben hakkıyla işiten ve hakkıyla bilenim. Onlar ve Resulü onlar için ayetler ve nimet cennetleri vardır. Yine iman ettikten sonra küfrederek Resulü ettikleri misakı bozan cehennemine atılırlar. Burada da kastettiği gene sahabedir. Atılır Resulün vasisine isyan ederek, vasiden kast olunan Hazreti Ali'ye, yani Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan sonra vasiyet, yani yerine geçenen, atanan kişi var ya, vasiyetin neticesinde Peygamberin yerine atanan kimseyi kast ediyor, isyan ederek nefislerine zulmedenler, işte onlar kaynar sular içirilir. Şüphesiz gökleri ve yeri nurlandıran Allah meleklerinden dilediğini seçer ve müminlerden kılar. Onlar onu yarattıklarıdır. Allah dilediği yapar. Ondan başka ilah yoktur. O Rahman ve Rahim'dir. Onlardan öncekiler de Resullerine tuzak kurmuşlardı. Ve bunun üzerine tuzaklarıyla onları yakaladım.
Şüphesiz benim yakalamam şiddetli, can yakıcıdır. Şüphesiz ki Allah Ad ve Semud'u işlenmiş olduğu şey sebebiyle helak etti ve onlar için de bir hatırlatma kıldı. Ve bunun benzeri bu şekilde dile getiriyor. Değişik peygamberlerden örnekler vererek aslında bunun da bir sure olduğunu, Allahu Teala'nın vasiyet, yani benim vasiyim dediği Hazreti Ali'nin ve Hazreti Ali'den sonra Hazreti Hasan ve Hüseyin'in hakkını sahabenin gasp ettiklerinden ve bu Kur'an ayetlerini de özellikle bu Velayet suresini Kur'an'dan çıkardıklarından dolayı kafir olduklarını söyler. Bir de Fatıma levhası dedikleri, sümme aşağı, o da iddia ettikleri bir levhadan bahsediyor. Diyorlar ki Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam vefatından sonra Hz. Fatıma çok hüzünlendi, çok kederlendi. Allahu Teala ona teselli olsun diye Hz. Fatıma'ya vahiy indirdiğini söylüyorlar. Ki bu da küfürdür yani. Buna inanan bir Şii veya Rafazi veya Caferi kafir olur. Dinle hiçbir bağ kalmaz. Çünkü Kur'an'ın tahrif edilmesi, Allah dışında başkasına vahyin indirilmesini iddia etmek küfürdür. Ki bu da şöyle diyor. Bu kitap aziz ve hakim olan Allah'tan, peygamberi, nuru, elçisi, hicabı ve delili olarak Muhammed'in rukul emini ile alemlerin Rabbinden indirilmiştir. Ey Muhammed, isimlerimi ve yücelt, nimetlerime şükret, inkar etme. Şüphesiz ben kendisinden başka ilah olmayan Allah'ım. Ben zorbaları kıran, mazlumların hakkını alanım. Dinin dayanağıyım. Ben kendisinden başka ilah olmayan Allah'ım. Vesaire bu şekilde o da devam ediyor. Bunu da buradaki kelimeden açık olarak söylüyor. Bu dediğimiz bilgiler, anlıyor musun? Abdurrahman bin Salim dedi ki Ebu Basir de şöyle dedi. Ömrüm boyunca bu hadisten başkasını işitsem bile bu sana elbette yeterlidir. Bu ancak ailesiyle korurdu. İbn-i Kuleyni el-Kafi'de Feyzül Keşani el-Vafi bil 1. ciltte 2. cilt 72'de İbn-i Babuya el-Kumi'de İkamul Din'de, o da sayfa 301 ve 4'te Ebu Ali el-Tebbersi İlamul Vera 152'de Rafiziler Levh-ül Fatıma'nın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra Cebrail vasıtasıyla Fatıma'ya indirildiğini iddia eder. Nitekim El-Kuleyni El-Kafi'de 1. cilde 240 ve 41'de bunu zikretmiştir. Bu büyük bir iftira ve yalandır. Şüphesiz ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra vahiy kesilmiştir. Bununla beraber bu uydurma levha onların katında ehli sünnete göre Kur'an mertebesindedir. Bir de Kureyş'in iki putuna Ebu Bekir ve Ömer'e bedduaları vardır. Bu da Kureyş'in iki putunu bedduası okunduğu zaman okuyucu bunlar ile kastedilenin Ebu Bekir ve Ömer, Ayşe ve Hafsa olduğunu anlayacaktır. Anlıyor musun? Bir de bunların böyle bir duası var. Okuyorlar. Ve bunu imam okur, cemaat amin der. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah Muhammed'e salat et. Allah'ım Kureyş'in iki putunu, iki ciptini, iki tağudunu, iki iftiracısını ve iki kızlarına, emrine muhalefet eden, vahiy inkar eden, nimetlerine nankörlük eden, Resulüne isyan eden, dinini değiştiren, kitabını tahrif eden, senin düşmanlarını seven, nimetlerini inkar eden, hükümlerini iptal eden, farzlarını boşa çıkaran, ayetlerini ilhada sapan, senin dostlarına düşmanlık eden, düşmanlarına da dostluk edinen, beldelerini harap eden ve kullarını ifsad eden o ikisine ve iki kızına lanet et. Allah'ım o ikisi ve onlara tabi olan ve o ikisinin dostlarına ve taraftarlarına ve sevenlerine lanet etsin. Aşağı bu şekilde beddua ediyorlar. Bu şekilde lanet okuyorlar. Bu da Abbas el-Kumi'nin Mefatihul Cinan isimli kitabının 114. sayfasında bu beddua geçer ve bunu camilerde biz tezbihatı nasıl yapıyorsak fırsat buldukça yaparlar. Ve devamında sürekli beddua, lanet okuyor. Dikkat edersen zaten bellidir kimi kastediyor. İsim vermemişler ama iki cibdi ve tağudun ve ikisinin kızları derken Hz. Ebubekir ve Ömer'i, Hafsa ve Ayşe'yi kastediyorlar. Yani sonuçta anlayacağınız Rafazi topluluğu gerçekten sapık bir topluluk. Ve bu inançta olan hiçbir Şii, hiçbir Rafazi, hiçbir Dürzi kesinlikle küfürden kurtulamaz. Hele bu bedduaları Hz. Peygamber'in namusuna ve iffetine ve kayınpederlerine ve ümmetin en şereflerine yapan bir adama Müslüman dememiz söz konusu değil. Yalnız ben şunu açık ve net olarak söyleyeyim. Bu saydığımız özellikle bu ehl-i sünnette muhalif ve temelinde küfür olan fikirleri savunan hiçbir insan Müslüman değildir. İslam'la bir alakası yoktur. Onlar gulattır, sapıktır, kafirdir. Ve cennette de nasipleri yoktur. Yalnız ben şunu da gene söylüyorum. Peygamber aleyhissalatü vesselam münafıklara nasıl muamele ettiyse, onlara Müslüman muamelesi yaptıysa, bu küfrünü ortaya koymadığı müddetçe bizim de Şia'ya bakışımız budur.
Biz asla onların hakkında küfür veya küfürleri ile alakalı konuşmayız. Yalnız bir alimleri çıkıp bunu söylediğinde biz deriz ki bu adam kafirdir. Veya bir Şii çıkıp da bunları iddia edip hepsi doğrudur derse biz deriz ki sen tövbe etmezsen kafirsin, kafirul ekbersin. Sonuçta ve en önemlisi madem bunlar Ehl-i Beyt taraftarı da insan peygamber ya düşünsene yani Sümaş'a şöyle bir örnek verelim ki anlamanız açısından. Eğer ben seni seviyorsam, seni kardeşim görüyorsam, sonra arkandan senin karına dil uzatıyorsam, ki iffetli terbiyeli bir kadın için ağza alınmayacak şeyleri söylüyorsam bu nasıl bir dostluktur? Bu nasıl bir sevgidir? Bu nasıl bir kardeşliktir? Bu nasıl bir ümmettir yani? Ve Ehl-i Beyt anlayışıdır. Onun için gerçekten ehli sünnet ve cemaat ehli beytte en itidalli, en müttedil olandır. Seyitleri severiz. Peygamberin ailesi başımızın tacıdır. Her ailede Muhammed ismi vardır, Ali vardır. Anlıyor musunuz? Ömer vardır, aynı keza Hasan vardır, Hüseyin vardır, Zeynel Abidin vardır, Zeynel vardır, vardır da var. Bütün ehli beytin isimleri bizde ve ehli beyte sevgi de besleriz ve peygamberi ve ehli beytine salavat okumayı farz biliriz. Hatta onların devşirdiği o kırmalar ne derler? Ben niye aleyhissalatü vesselam diyeceğim. O kadar kibirli olmalarına mukabilen biz peygambere ve ehli beytine ve onun dostlarına saygıyı dini bir vecibe biliyoruz. Onun için ben her zaman diyorum Şia gerçekten bid'atçı topluluklar içerisinde en tehlikeli olanıdır. Çünkü organizedir ve en önemlisi Afrika'da ve Mısır'da ve İslam coğrafyasında ve en önemlisi onlarca yıl boyunca Şeytan-ı Ekber Amerika dediği Amerika bile bile Irak ve Suriye'yi onlara peşkeş çekti. Eğer bunlar insan düşmanına toprak verir mi? İnsan düşmanına fırsat verir mi? Her türlü fırsatı verirdi. Çünkü Amerika demek ki bu Rıfazi, bu Şiileri seviyor ve beğeniyor. Ne kadar açıktan televizyon önünde düşman gibi gözükseler arka perdede dostlukları var demektir. Yoksa ben birine niye bir düşmanıma iyilik yapayım ki? Niye ona büyük fırsatlar vereyim ki? Kalkıp savaş çıkarayım, bütün suni alemi sürgüne göndereyim. Sonradan değişik yerlerden, beldelerden bu gulat taifeleri toplayayım, götüreyim. Onların topraklarını, mallarını, mülklerini onlara hediye edeyim. Aklın alamadığı bir şeydir. Ama Şia böyledir. Şia'ya kimsenin aklı ermez. Vallahi 40 senedir Filistin davası Şia'nın ağzının sakızıdır. 50 senedir bildim bile Hümeyni ortaya çıktığı zaman Seyyid Hava çok güzel söylüyor. Hümeyni ortaya çıktığı zaman dedi ki Kudüs bütün ümmetin davasıdır. Hatta her Müslüman bir kova su dökerse İsrail'i sel alır diyen Hümeyni'ydi. Hiç Filistin için bir gayret göstermediler. Sadece kullandılar. Şimdi bu videoyu izleyen bir Şii de hemen diyecek Mescid-i Aksa'yı, Kudüs'ü kim koruyor, kim şey yapıyor? Hemen bunu getirecekler. Kardeşim adamın toprağı kalmadı, mülkü kalmadı. Mescid-i Aksa esaret altında Filistin toplumu paramparça, hepsi yurtlarından, barklarından çıkarmış. Onlarca milyonu sürgünde, Gazze'de de bir avuç insan sıkışmış. Sen onlara tenekeden 3-4 roket göndermişsin. 1-2 küçük roket yapmayı öğretmişsin. Bunu da büyük bir marifet olarak bize anlatma. O kadar dürüstsen Husilere verdiğin o ahır balistik füzeleri gönder Gazze'ye de biz bilerim ki gerçekten senin ehli sünnete bakışın dürüstçedir. Ama her fırsatta 2 tane roket verip Hamas'a parmak sallayıp bak yerini bil, haddini bil. Bak biz seni besliyoruz ha, sen bizim köpeğimizsin deyip de imalarda bulunmasınlar. Ki bunu yapıyorlar. Vallahi bütün onlara var ya 1979'da gidip Şia ile İran'la tanışan bütün cemaatler şu anda Şia'nın İran'ın uşağı konumundadırlar. Yani %90'ı Suni ise %1-2'lik o Şii taife gizli Şiilerin eline kontrolüne girmiş. O cemaatler Şia'nın hizmetinde kullanıyor. Bizimkiler de ağzını açınca İran. Kim İran'ı sever be? Onlar şerefsizdir, izzetsizdir. Onlar 5. mezheptir derler ama ona hizmet eder farkında bile olmazlar. Onun için gerçekten Şia tehlikeli bir topluluk. Vallahi ben onları yani yıllarca savundum. Yıllarca sevdim bile. Sevgi de besledim. Dedim ki ya vahdet ümmet yani Amerika'ya, İsrail'e, İngilizlere veya Ruslara, Çinlilere karşı bu ümmet birleşsin. Ama baktığım kadarıyla zaten Şia'nın bütün müttefikleri İsrail'dir, İngiltere'dir, Rusya'dır, Çin'dir. Bunlarla müttefiktir. Bunlarla işbirliği içerisindedir. Bunlar ona yakındır. Biz ondan uzakız. Eğer Şia zerre-i miskal kadar Hümeyni sözünün eri olsaydı, Hümeyni'den sonra gelen o dostu, baş yardımcısı Ali Khamenei samimi olsaydı, Rıfazi, Dürzi, Nusayri, dinsiz, imansız Esad uğruna 1 milyon Suni'yi katletmezlerdi. Derlerdi ki ya bunlar ümmetin mukaddes kanıdır. Bu kan için çıkarlar mı güdülür derdi. Ama kendi çıkarlarını dine tercih ettiler. Kendi çıkarlarını ümmete tercih ettiler. Çünkü kendi kitaplarında okuduk ya İmam
Mehdi gelince onların kanını helal görecek. Yani tabiri caizse haricilerin mantığının aynısının Şia'da olduğunu görüyoruz. Hariciler ümmetle savaşır ama Yahudi ve Hristiyanlara elini sürmez. Maalesef Şia'da hayatı boyunca hep hedef olarak hep Yahudileri göstermiş, hep Amerika'yı göstermiş ama hiç onlarla savaşmamış. Zamanında İngilizleri göstermiş, hiç onlarla savaşmamış. Ama her fırsatta İslam ümmeti içerisinde yayılıp Şiileştirme süreçlerini son sürat sürdürmüş. Ondan dolayı dedim ki biz bu sohbet silsilesini hazırlayalım ki insanlar gerçekten Şia'yı tanısın. Çünkü kimse onları tanımıyor. Tanımadıkları için sen bir de cahil olarak kendi cemaatlerinin propagandalarını, Şiileşmiş gizli grupların propagandaları altında kalınca vahdetten, ümmetten bahsederek onların gerçek yüzünü görmüyor. Vallahi bugüne kadar onlarla Şia'nın gerçek yüzünü öğrenmiş ve Şia'dan uzaklaşmış ve Şia'nın suikastına uğramamış, onların ihatine uğramamış bir alim bilmiyorum. Kim onlara yanaşmış, onlarla dostluk kurmuş, sonra gerçek yüzünü görmüş, kendisini ve cemaatini çekmeye kalktığı zaman Şia onların ensesinden onlara ihanet edip vurmuştur. Bunun yüzlerce örneği var. Şia yüzlerce Hüseyin'i kendi batıl emellerine kurban etti. Onun için gerçekten onların şerrinden bu ümmetin emin olması için hepimizin onları çok iyi tanıması gerekiyor. Allah-u Teala hepimizden razı olsun. Rabbim bizleri Kur'an ve sünnetten ayırmasın. İlahi salli ve sellim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve şuhedâi ve salihin. Lillahi el-Fatiha. Temas salavatullah.